Unidade Polísia Marítima asegura ona sigarru ilísitu hamutuk bal 30 resin, inklui sasán na'in sira ne'ebé tama ilegál iha fronteira. Segunda-feira ne'e, Komandante Unidade Polísia Marítima, Superintendente Polísia Eugênio Pereira esplika, Unidade Polísia Marítima konsege halo apreensaun ba sigarru ilísitu hamutuk bal 30 resin iha área munisípiu Liquiçá nian, bainhira membru sira halo hela funsaun iha terrenu. Tipu sigarru hirak ne'ebé halo apreensaun maka hanesan Surya, ne'e ho kuantidade boot, tuir mak sigarru Marlboro, inklui S ho totál hamutuk bal 30 resin. Aleinde ne'e, UPM mós halo apreensaun ba ai-kameli hamutuk saku lima, liuhusi asaun ne'ebé membru sira halo iha ámbitu flagrante delitu. Na'in ba sigarru ilísitu ka suspeitu na'in rua ne'e ho inisiál mak hanesan LSM no RDA. Hanesan ita-boot sira haree, objetu sira-ne'e mak agora ami asegura iha ne'e kuartél Unidade Polísia Marítima. I objetu sira-ne'e ita halo ninia apreensaun, liuhusi prosesu atividade sira maka servisu informasaun polísia kuartél nian, i tantu mós seksaun informasaun Polísia Marítima nian. Ne'ebé mak konjuntamente sira halo sira-nia atividade sira-ne'e, ita kole informasaun. I liuhusi sira-nia atividade sira kole informasaun, sira konsege hetan ninia provas de deteta atividade ilegál sira. I ohin sira halo sira-nia prosesu, i konsege halo nia apreensaun ba objetu sira iha área munisípiu Liquiçá nian, iha parte KT. Objetu ne'ebé maka ita konsege halo nia apreensaun maka sigarru. Sigarru ne'e nia tipu tolu. Primeiru maka Surya, nia ho nia kuantidade boot. I tuir fali maka Marlboro, i mós sigarru S. Totál husi nia objetu sira-ne'e hamutuk 30 kata. Entaun, kaixa ne'e nia kuantidade hamutuk tolu. Ai-kameli iha saku lima. No entantu, iha nia sirkunstánsia sira mai, ita husi servisu informasaun Unidade Polísia Marítima nian, iha sira-nia asaun ne'ebé mak sira halo enkuantu iha terrenu, iha ámbitu de flagrante delitu, sira halo nia apreensaun. I ao mesmo momentu ne'ebá, iha grupu ida mós tenta aglomera objetu, sai husi kontrola polísia nian. Entaun, ho situasaun ida-ne'e, ita-nia servisu informasaun kontinua halo nia asaun para atu buka deteta paradeiru husi sira ne'ebé sai husi kontrola polísia nian. I asin ke enkuantu sira lokaliza, sira halo sira-nia aprosimasaun i rekolla evidénsias, i ao mesmo momentu sira halo aprosimasaun, rekolla evidénsias, ita hetan mós objetu sira hanesan ne'e. Entaun, iha nia situasaun ida-ne'e, iha nia autoridade ne'ebé maka ita nafatin ho ita-nia ámbitu flagrante delitu, ita rekolla evidénsias sira-ne'e, i para depois ita bele asegura, i konforme nia provas ne'e atu, i husi servisu informasaun Polísia Marítima nian deskonfia ke sira-nia atividade balu ke sira foti ai-kameli ne'e iha to'os ka iha ne'ebé, i talvés ke la iha koñesimentu ka la iha autorizasaun husi parte Floresta nian. I ita mós deskonfia iha posibilidade sira tenta para depois foti ai-kameli sira-ne'e ba liur, para halo nia esportasaun ilegalmente i sein autorizasaun governu. Iha hotu área Liquiçá. Ohin bainhira? Ohin, ohin. Servisu informasaun. Servisu informasaun ne'e, sira-nia área jurisdisaun ne'e kuaze iha territóriu tomak. Sin. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.